Dizze fytsers binne oer de helte. Se moatte de súdlike lus noch dwaan. 14.820 fytsers binne fan 'e moarn fan start gien foar de njoggenentachtichste edysje fan de Fytsalvestêdetocht. De hichtepunten kinne je no sjen. Goeiemoarn. Moarn. No, vroege vogels. Ja, better let as net, hè? No, se sizze it, hè? Ja, seker. No, ik hâld fan betiid wêzen. Mar eh, in oere foar de start is wol hiel entûsjast. Boah, ach. Ik rin ek in soad en dan is it ek eh, yn 'e regel ek eh, wol in healoere fan tefoaren, trije kertier. Goedemorgen. De vroege vogels. Klopt. Ja. Want it is hjir fjouwer oere, hè? Bin je der in bytsje klear foar? No ja, heit, binne we der klear foar? Dat sil moatte, ja. Ik gean achterop sitten. Ja? Jim tochten we gean op 'e tandem? Ja. Dat sil moatte, ja. Ús heit sjocht net safolle, dus dy kin net, dy kin net stjoere. Oh, dus dat moatst do dwaan? Ja. Ik tink as wy in oere sân achteroan binne, dan hawwe we it knap dien. Meitsje ik sels in dei fan. Ja. We fleane net as idioaten. Jim, jim binne fytsemakkers? Ja. Ja? Ja. Wat wurde de ferwachtingen? Moai weer, weinich lekke banden en in hiele leuke dag. Ik mei aanst de start dwaan en dan gean ik 235 kilometer fytsen om jild yn te sameljen foar it Foppefonds. We gean yn in groep fan totaal 8 minsken, wêrûnder Syb van der Ploeg, ja, de sanger fan De Kast. Ik tink dat iedereen hem wol kin. Dus ja, super moai dat Syb en ek syn broer Jacob, mar ek Tom en Henk en Melvin en myn achterneef Ulbe Geert meifytse wolle. Je bytsje traind, fjouwer kear of sa. Mar foaral dat, ja, dat we der in moaie dei fan meitsje, dat is it belangrykste. 5, 4, 3, 2, 1, Jo wol niks misse? Nee. Nee, want ik bin jong dat jouwe it alve no en dan gean ik haast wat iten. En jo ha net safolle beweging dan yn 'e fuotten. It fytsen dat is niks foar jo? Nee, wol op plankjes. Jim krije ek by it wettertappunt west of ha jim echt bier yn de bidons? Nee, der sit wetter yn. Ja, ja. Drinke mei maat. Drinken, drink, drinken mei maat en foaral wetter drinke, dat is goed. It bier dat komt straks oan de finish wol. Ja, dat zal een latertje worden. Ja. Dit moet een bruidsjurk voorstellen. Want nou, ik vind de meeste mensen zo saai, allemaal als racefietser. En ik denk gewoon iets gezelligs aan. En ja, het was eigenlijk ter herdenking van zoveeljarig bestaan. Maar het is een nachthemd van mijn oma. En omdat het ook uit die tijd was, leek me leuk gewoon een beetje oppimpen met wat kraaltjes en zo. Zestiende keer. Ja, dan ga ik daar naar, naar. Ik kom van Oost-Friesland, maar dit is West-Friesland, hè? Of Frieslands gewoon, hè? Ja, zoek bij de buren. Helpt tinke natuerlik net oan as je om fiif oere op 'e fyts stappe om dan al yn te smarren. Ja, nee, dan is it sels noch wat tsjuster. Hoefolle fan dy flessen ha jim wol net mei? No, we hawwe der tsien meinommen en we hawwe sinnebrânpeallen. Dus dêr hawwe trije peallen stean. We binne al even nei de winkel west, we helle nije helle. Ik denk dat we hem wel uit gaan rijden, met de outfits en al. Maar misschien de laatste 5 kilometer in een speedo. Wel een kleine, kleine weddenschap. De eerste die, die zeurt, die moet de laatste 5 kilometer in de speedo. Dus we gaan het zien. Wat hawwe je yn godsnamme yn it gjers stean? Wy hawwe hjir in hiele moaie fol XC 70 mei in hiel moai dakrek derop. En op it dakrek stiet in hiel moai bankje. En dat is wer moai om te genieten fan it moaie waar en fan de fytsers. Mar menear, jo binne ien fan de lêsten dy't yn Dokkum in stempel krijt. Ja, ik, ik ben ervan op de hoogte. Oké. Iedereen vertelt me dat, van, je moet een beetje harder fietsen. En dit is de lêste stempel denk ik yn Dokkum. Twee stempels, één voor Holwert en één van Dokkum. Al in pear kear diene Demi en Isa fan RTV NOF ferslach fan de Alvestêdetocht. Mar se woene it ek wolris sels ûnderfine en dus stapten se op de tandem. En ja, mei dit waar moast der ek goed ynsmard wurde en ha se sels ûnderfûn hoe't it is om 235 kilometer te fytsen. Ferplichte fytshelm hawwe jim op. Ja, Isa, hoe, hoe wie de start? Wie echt in hiele moaie zonsopgang, dus dat wie hiel moai. It sintsje wie moai read, dus wie eigentlik wol in plaatje. Groep fytsers dy't ús eigentlik wol ynút is, hey Demi, Isa, Omrop, RTV NOF, alles. En dêr wurdst ek gewoan in bytsje fan ophyped. Elke kear dan tinkst wer, oh hey, en we gean wer troch. Dus dat is echt, we hiene net tocht dat safolle minsken ús herkenne soenen of sa entûsjast ek wienen. Dus echt superleuk. It is noch even goed, goed ynsmard. Dus dat hawwe we no hjoed twa, trije kear dien. Dus sit der even ôf, hear. Sa. Mar nee, dat giet hiel bêst. Nou, giet it goed? Ja, it giet prachtich. As in spear. Op sich, de helmen sjogge der bêst oké út. Ja, it kin noch wol, toch? Stel op hoe snel hij is nog 80 kilometer te gaan voordat hij weer in Bolsward kunt aansluiten. Zo Demi en eh, Isa, oh, je bent zelfs even eh, lekker ôfstapt. Even de fuotten strekke, hoe is dat? Ja. Nou, lekker. Ja, wol lekker Dit is al de even. tweede kear dat we stoppe moatte hjir foar de brêge. Mar as it, as it goed is, kinne we der no aanst wer, wer oerhinne en kinne we fierder. Oh jongens, in falpartij. Ja, der giet ien ûnderút. Oh, giet it goed? Ja. Oh, giet it goed? Ja. Ja, der binne al minsken by. Let's spend the dollars you've been saving on a Mercedes Benz. Oh ja. Ja, lukt het zo? Ja, wat wat Ja? Ja, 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 ja. Hey. Zo. Klap. Hey. Zijn ze hier het gesprek om in Frankrijk fietsen? Het is zo mooi. It is wat oars Ik as, kin as de idee Fryske, wat Fryske Wâlden yn die, want eh, dêr binne jim foaral aktyf. Mar jim sit no yn, yn, de, yn de bosken fan Gaasterlân, liket it wol, hè? Hey! Sorry, Harm. Dit is hiel wat oars as de Fryske Wâlden. Ja, absoluut. Absoluut. Mar de Fryske Wâlden, ik kin gatsje, hè? Demi, wer in stempel. Ja, fijn toch? It is no echt ôftelle. Ja, nee, it is sa fijn. Ik bin sa bliid ek gewoan. En it is noch, ik ha it noch steeds leuk. Hè. Tje, ik koe gjin ijs fan jim hawwe, mar in alkoholfrij bierke. Hoe is it mei jim? Ja, echt wol goed, mar ik bin sa bliid dat ik der bin. Oh jemig, ja. It wurdt mentaal op in gegeven momint in bytsje in striid. En fysyk koenen we gewoan echt noch wol, mar mentaal op in gegeven momint siet se. wiene echt protte stikken dat der gewoan ek gjin minsken wiene. En dat mist dan echt. En it lêste stik ek, der wiene sa no en dan wol ris in doarpke noch wer wat minsken stien, mar foar de rest wie it gewoan hielendal leech. En dan tink ik echt, wêr binne dy minsken dy't dy eigentlik al dy enerzjy jaan moatte, sis mar. Ik moat him sizze, want iderien komt derop werom, hè, dy vaseline. Hast dy noch mist? Nee. Nee, dan kin ik de Sudocrem melde, mar dat ha ik net mear brûkt. Nee, nergens foar nedich. En wat is no it earste watst dwaan giest? Ja, natuerlik dy stempel helje, dat, dat, dat krúske helje, it bierke en dan? Dy helm ôf. Takom jier wer? Ja, 100%. Ja hear, ja. 100%, absolút. Ja, it is tradysje, mar miskien ek wol in bytsje apart, want mei de Alvestêdetocht op de fyts komme de fytsers twa kear troch Boalsert hinne foardat se by de finish binne. De minsken dy't hjir no binne, dy moatte de hiele súdlike lus noch om. Dat is meastal in prachtich stikje troch de bosken fan Gaasterlân. En dêr stean ek ús ferslachjouwers, ûnder oare yn Drylts, Snits, Starum en yn Warkum. Sit in bytsje op skema foar de rest? Ja, nou ja, we fytse eigentlik hurder dan dat we tochten. Dus dat, dat falt ús alles mei. Ungefear 26 kilometer per oere, tocht ik. Ja, en as je dan 100 kilometer opsetten ha en je hawwe ferlet fan in massaazje, dan kin dat hjir. Mar dat kin ek natuerlik as je gewoan ferslach dogge fan de Alvestêdentocht. Yn Ljouwert, dêr is it hearlik fertoeven hjoed. Folgens my hawwe wy noch noait safolle wetter derút tappe. Ja, en nou ja, dat wetter moat ergens weikomme. Hjir rinne giele, giele buizen eigentlik ergens wei. Hoe sit dat systeem yn elkoar? We hawwe op de oare kant fan de strjitte, dêr hawwe wy in wetter, fan, dan sitte we op, no ja, in wettertap. Dus dan moat slangen der oerhinne. En no ja, we hawwe no wat dikke slangen, dus we hawwe genôch druk derop. En dat is dus wol genôch foar dik 14.000 minsken? Dat is no wol genôch, ja. U heeft hiervoor gezorgd. Is dit belangrijk vandaag? Ja, het is heel belangrijk, want de deelnemers zijn, worden erg warm. En met zo'n douche, even zo'n water, koelen ze een beetje af. Ja, en dan zeg ik, hou het hoofd koel. Heel belangrijk nu op deze momenten. Dus En je ziet ook dat het werkt, hè? Het werkt. De deelnemers gaan eronder staan en die hebben dan echt zoiets van, oh heerlijk, even een beetje water over me heen. En ja, rint it net achter op skema no? No is it, no is it Oh, dizze nee, tiid. nee, we hebben geen schema. Nee, we hebben geen schema, gelukkig. Hoe giet it foar de rest hjoed? Ha je it nei sin? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja, ik doe voor het eerst mee. Ik vind het superleuk. Dus het is een hele belevenis. Dus ja, gaat goed. Want je moat hjir as ferslachjouwer in bytsje om in ynsjoch te jaan yn wat wy hjir dogge. Wy hâlde eigentlik altyd ús eagen goed iepen ek om te sjen wat falt der op. En doe seagen we niiskrekt dit en dit is in tandem. En der sit allegear fan dat tape omhinne waar, ja, wat tink je nou, oan de kant, dêr mei je net trochhinne, dat is in afzetlint. Ja, ook dat. Ja. Ja, dat is, had mijn vader altijd in de auto liggen. Want als er iets gebeurde, was hij voorbereid. En mijn vader is 11 december jongstleden overleden. Zat 40 jaar in het Elfstedenbestuur. Van de fietsalvesteden. Van de fietselfsteden, 50 jaar vrijwilliger. En daarom fietsen wij nu voor hem en hebben wij de fiets versierd. En hoe, hoe heet jou, hoe heet hij uit? Wietse Fransen. Ja, 40 jaar secretaris geweest. Ongelooflijk. En dit is nou dus een hele emotionele tocht dus voor je. Ja, dat is hoe dicht we bij Bolsward komen, dan begint dat wel te spelen, ja. Ja, ik weet net of it sa is, mar kinst dat wat ôfslute? Is der dan yts wat je in plakje jûn ha? Dat hoop ik, want wij zouden met 18 mensen fietsen, maar dat zijn allemaal snelle fietsers, dus die zijn er straks al. Dus ik denk dat we daar straks met z'n allen even zijn en even op een proosten. Ja. Proosten we op, noch ien kear de namme. Wietse Fransen. Jan, it is toch gebeurd, de overfitting? Het is gebeurd, ja, het is gebeurd. Het fietsen ging heel goed. Lekker, oeps, sorry, lekker vanochtend gestart. En ja, je smeert je in, je drinkt, je hebt je voeding op orde. Dus alles ging prima. We konden lekker inhalen. Niet jagen, maar wel lekker inhalen. En ik denk, nou, ik ga weer door, ik sta weer op. En het niks. Nee, echt niks meer. Dus het is klaar. Het is de 4e editie, moet een jaartje wachten. Wêr't ik it earst as allerearste even oer ha wol, dat is dat spesjale dweilorkest wat hjir stiet. Dat is in dweilorkest út Ammerzoden. Wêr leit Ammerzoden? Ammerzoden ligt aan de Maas in Gelderland op 10 kilometer van Den Bosch. Dus ja, wij zijn halve Brabanders. Maar het ligt net in Gelderland. En u wilde hier natuurlijk eh, spelen. Het Fries Volkslied, zit dat er ook in? Natuurlijk. Ehm, wij komen uit de Bommelerwaard, zei ik al. Dat ligt tussen de Maas en Waal. Dus ons lijflied is het land van Maas en Waal. Maar speciaal voor deze activiteiten hier spelen we elk jaar een paar keer het Fries Volkslied. En dat, dat kunnen ze eigenlijk best wel goed. Do bist hieltyd nei de drogisterij stjoerd hè, om mar en wer nei, nei, nei smearsel te heljen. Ja, we hadden 12 flessen meegenomen, maar dat bleek niet genoeg voor vandaag. Dus ik ben nog twee keer opnieuw gegaan. En ik denk dat we in totaal iets van 30 flessen gebruikt hebben. Der steane hjir eh, trije froulju yn moaie simmerse klean, ien yn wurkklean. Mar jim binne dus mei syn allen by jim freondin. Ja, klopt. En eh, hoe kin it dan datsto net yn de fytsklean bist? Eh, ja, ik heb andere talenten. Wij zijn volgend jaar aan de beurt. Wat seist? Wij zijn volgend jaar aan de beurt. Oh, dan moatst hiel foarsichtich wêze, hè? Jim sjogge der opfallend fris út, moat ik sizze. Ja, klopt, maar dat gaat ook hartstikke goed. Ja. Want it is bêst wol waarm, soe ik. Ik ha al even ûnder de dûs west. Eh, jim binne noch. It is krekt as binne krekt bêd stapt, joh. Sa, sa sjogge jim derút. Maar er staan zoveel kinderen ook met eh, waterpistolen en eh, jongens met emmers water te gooien, dus we koelen wel af. Dy mental breakdown, dy, eh, dy krijst net mear. Nee, die krijg ik niet meer. Komt goed, hè? We gaan het halen. Komt even goed. Doe mar. Lisette, hoe giet it? Ja, eigenlijk by my hiel goed. Uh, ja, no, we binne eigentlik byna as it just uh, oer de hiele rûte. En uh, ja, mar jild ynsammelje, dat wurdt dan even in ferrassing. Dus uh, as der noch minsken donearje wolle, dan kin dat natuerlik fia www.foppefonds.nl slash Lisette. Foar bern mei in handicap. Miskien kinne dêrtroch wol mear bern mei in handicap ek de Elfstedentocht fytse. Uh, ja, it, by ús giet it goed. En we ha in âlde fyts kocht. Ha we in bytsje, uh, bytsje leuk makke. Nou, wat leuke details en in stikje uh, goede muzyk derby. Dus uh, leuk. Ja. Ja, want jij bent echt de metalheads. Ja, we gaan straks ook weer naar Into the Grave. En uh, dit is heerlijke muziek. En iedereen die je ook onderweg ziet, die niet naar deze muziek luistert, vindt het ook mooi. Dus dat uh, is, ja, is te gek. Der komme no wer in hiel soad uh, fytsers oan, want dy sette hjir even oan om dit klif op te gean. Ja, ik ha jo even geobserveerd. Ja. Ik dacht, dat giet net goed. Oh, ja, ik moet. Uh, ik was heel, heel snel uh, gereden, bijna 30 uur gemiddeld. Maar nu was ik voel een beetje kapot. Oké, okay, nou je neemt nog even zo'n gelletje. Ja. En dan gaan we dan gaan we je zien in Bolsward? Ja, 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 zeker. Hoe giet it? Oh, waarm. Waarm, ja. Waarm. No, dat is in hiele goede gearfetting foar de dei. It is waarm, hjoed. En dan nei 235 kilometer fytsen, dan binne se der hjir by de finish by plein 1455 yn Boalsert. Dy lêste stempel kin set wurde. En dan is it tiid foar bliidskip en fansels eufory. Ik moat earst even wat omtinken ha foar dizze bêste man hjir, want ik hear 50 kear. Dat klopt, helemaal. En ik ha al sjoen, der binne huldigingen hjir. Binne je, binne je in bytsje klear foar dy huldiging? No, klear, klear. Mar dan binne je klear foar in huldiging. Mar it giet wol lukke, tink ik. En uh, in koud biertsje, wat wurdt it? Oh, dat giet wol lukke, tink ik. Dy giet der wol yn. Hartstikke moai. Dankjewol en uh, lokwinske, sizze we dan, hè? Ja, weer, dat is beloofd bij deze. hey. Ja, ik, uh, ik behartig zijn uh, belangen. Ja. Hoe is it mei dy? Ja, goed. Ja? Maar uh, bliid dat it klear is. Bliid dat it klear is. Hoe wie de tocht? Ja, super. Ja, wie prachtich waar. Dat koe net better. Dames, froulju, wêr binne dy blommen? Dy lizze noch yn de tún. Oh. Ja, ja. Nee, ze net hurd. Wy moasten wol gelyk yn de auto, oars hiene we of dit mist. Dus we seinen dan komme we sûnder blom. Ja, dan is dit toch belangriker dat se der binne, nim ik oan, toch? Of, eh, en wêr hast no it measte nocht yn nei dy 235 kilometer? No, in bakje patat. Bakje patat? Ja, en wat sâlt. Ja, it is prachtich hear. Dat bakje patat, eh, dat hie ik net ferwachte. Mar ik kin it my dan ek wol wer foarstelle. Hoefolleste kear was dit foar je? Uh, derde keer, ja. Maar wel de beste, denk ik. Ik zou net zeggen, waar zit die in je ranking? Deze zit bovenaan, ja. Heel top. En is het op je hoogtepunt stoppen? Of, uh... Uh, dat is elk jaar weer de vraag. Dus elk jaar denk ik, nou, ik weet niet of ik volgend jaar meedoe. En uh, tot nu toe sta ik er. Dus uh, wie weet. Wie weet volgend jaar nog een keer. Die kans is, nou, na zo'n editie wel, toch? het smaakt naar meer. Dus dit is eigenlijk dat die mensen alle keer van werken hebben. 235 kilometer. En dan gaat het hier om. Die laatste stempel zat er op stiet. Die laatste stempel op die kaart. Dan is hij vol. Dan krijg je het kruiske. En wat je hier ook krijgen kan, nou, als je hem 10 keer fietst hebben, dan krijg je een attestje. 20, 30, 40, 50, ja zelfs. Ik het haast net lopen. Er zijn mensen die hem 60 keer rijden hebben. Hoe, hoe gaat het hier met alle jubilarissen? Ja, het gaat prima. De, de 50ers die zijn best wel heel snel fietsstuurd. Ze zijn samen binnen. Die kennen de route natuurlijk. Wat zijn je? Die kennen de route natuurlijk. Ja, zeker, dat denk ik, ja. En hoe komen ze hier dan binnen? Want dit is nogal wat, hè? 50, Ja, zelfs 60. Ze zijn heel blij. Gewoon heel blij. En ze worden dan huldigen. Trouwens bestuur, ze krijgen een kroon, ze krijgen een heel mooi oorteken. Dus ja, helemaal opgelucht en blij. Want dat oorteken, hebben we dat hier ergens lezen? Wat is het? Dit is het ereteken dat je voor 50 keer meidoggen. Zo, dat is een prachtige niet. En die kan op een squashy-mantel, denk ik. Dat dacht ik ook, ja. En weet je ook hoeveel had er voor de 50ste keer meidoggen? 8 keer. Jongen. Oh, zo, en die 60, is die al de Delwest? Die is al uh, bij de hoes. Ze binnen, Lisette, lokwinske alweer. Oh, dankjewel, dankjewel. Hoe, uh, hoe viel die op dit stuit? Ja, heel trots dat we dit mooi elkaar dienen. Net alleen nog de meesten die fietst hebben, maar ook de vrijwilligers. Uh, en Sietse Prins van Sprog en Richtje van Foppenfonds. Er is 4000 euro ophellen voor het Foppenfonds. Dat waard onder grut gejuich ontvangen hier in Bolzet. Dat is fantastisch mooi voor zelfs voor al die mensen die daar saha best van die hebben. Voor alle donateurs en de Waardek zijn van ja, het is ontnota 4000 euro. Want vanzelfs de donaties kunnen nog heel tijd binnenkomen. Dus waar wit komt het allemaal heger. Meesten ben je in euforie, dus waar wit dat meesten tikken. Wist wat? Ik heb die 234 kilometer in. En hoe moet ik een sportbank kennen? Het Foppenfonds. We wachten het al. Ontnota is er in ieder geval 4000 euro. Dat wie hem dan, de 89ste editie van de Fiets Alversterrentocht. Mooi, prachtig, mooi waar. Een soort drinken, een soort smarren, maar ook een soort willen hebben onderwijs. Zelfs maar de fanatiekelingen die het hem al tientallen keer dien hebben. En de nijelingen. Tak om hier, dan in de vers weer een Fiets Alversterrentocht. De 90ste keer dan. Graag ontdan.